Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. АргӀанара программе вай дувцаргда кхалнахий хьакъаца хеттанаш дола хӀама. Таханара хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Албохчанаькъан Исмаил. Ассаламу Ӏалайкум, марша воагӀалва, Исмаил. Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Исмаил, дукха тӀехьарча хана хаттараш латт вайцига, цу кхалнахаца хеттанаш дола. Къаьстта цу кхалнахий хьакъ дувцаш, цар бокъо ювцаш денгахь. ТӀаккха хӀанз керттера Ӏа белгалдаьккхача бахьан хетар сона, тхьовра дӀаяхача заманга вай теркалбеча, е дин ислам хьаоттале, цу Ӏарбашта юкъе цу кхалнахий лерхӀам мишта хиннаб, цар доазув мишта хиннад, вай тархьата хьажача гуш да-кх. ТӀаккха иштта санна кхыдолча къамашта юкъе хиннад-кх уж хӀамаш. ХӀанз къаьстта укх дин исламас цар бокъо лакхъяьккха, маӀа сага нийсса дӀаоттаяьй-кх цар нийсхо я бокъо. Фу йоах цу хьакъехьа дино? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ер бусалба дин лакха волча Дала пайхамарга гӀолла гучадаьккха ма дий ер дин, صلى الله عليه وسلم. Дала цунга Къуръан Ӏодоссадаь, цу Къуръан чу Дала вай дийна мел долча хана вай леладе мел дезаш дола хӀама, из дӀабелгалдаьккха Дала, из никъ вайна Ӏобилла, вай товш дезаш моттиг я из Къуръан, массадолча хаттарашка. ТӀаккха нах Дала пайхамар вайталехьа хьалха, тахан кхалнах вай хьоабича, кхалнах цхьаккха бокъо йолаш хиннабац. Шоай безам болча метте дӀаяла а, ца яла а, тӀаккха маьре бахийта а, бохка эца а дукха хьона ийша хиннад кхалнаьха хьал, хьалха из дин, бусалба дин Дала гучадаккхале. Дала бусалба дин хьагучадаьккхачул тӀехьагӀа кхалнаьха бокъо Дала хьалъайяьй. Кхалнаьха бокъо Дала мишта айяьй аьлча, цу кхалнаьха хьакъ лораде дезаш, уж кхалнах лелабе безаш, лорабе безаш, цар сий лораде дезаш, иштта Дала цу кхалнаьха хьакъ чӀоагӀде Ӏооттаде Ӏодиллад. ТӀаккха вай ма харра, шоай цхьацца хьона Ӏадаташ хиннад хьалха, цу Ӏарбий хиннад. Ӏарбий фу нах хиннаб аьлча, цу хана из дин Дала гучадаккхалехьа, дукха харц хӀамаш юкъе даьхка нах ба уж. Дукха харц хӀамаш леладаь нах ба уж. Цар Ӏадатах да-кх, да аьнна доагӀа, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала вайталехьа, духхьаш кхалбер дича, йиӀигича, чӀоагӀа эхь лоархӀаш хиннаб уж. Шоашта цхьа доккха эхь тӀадена санна хеташ хиннаб уж. ТӀаккха из эхь дӀадаккха дезаш хиннаб уж. ТӀадена эхь хеташ хиннаб уж, тӀаккха эхь дӀадаккха ма дезий. Из эхь цар дӀадоаккхаш мишта хиннад аьлча, из бер духхьаш даь бер кхалбер хинна дале, из бер лаьтта дехкаш хиннад цар дийна долашка. Из дийна долашка из бер лаьтта делла, из болх беш мара эхь тӀера дӀа ца доалаш. Иштта кхыдола Ӏадаташ а лай, чулатташ лай болаш, вешта хьона цхьаккха кхалнаьха бокъо йоацаш, духхьаш даь бер тхо аьннача тайпара лаьтта дехкаш, кхы дукха хӀамаш хиннад. Иштта чӀоагӀа хьона жахьал яьржача хана, харцо яьржача хана, Дала бусалба нах, е бусалба нах а даь, вайга вежарий даь, Дала дӀаоттадаьд вай, Дала вежарий даьд вайга ший къахетамца Дала. Масала, маьре яхай из. Маьре яхача тӀа цӀен-да из цхьана бахаш хилча, цу цӀен-дас цу сесага хьажа, цу цӀен-нана хьажа, цо лорае езаш йола бокъо малагӀа я? Кхалсага бокъо тахан саг йоалаечул тӀехьагӀа Дала цу кхалсага тӀехьа долаш хьакъ дӀадала дезаш хьукъукъаш да дино белгалдаьха. Цар дар мишта Къуръан чу Дала а, царца шоай вахар хоза де йоах Дала. «وعاشرهن بالمعروف», царца шоай вахар хоза де йоах Дала Къуръан чу. Хоза даха йоах Дала. Из фу яхар да аьлча, совдола хӀамаш царна ге ма дехка йоах Дала. Цар хьакъ долаш дола хӀама фуд аьлча, тахан бусалба дино царна тӀадиллар, из кхалсаг Ӏа маьре йоалаечул тӀехьагӀа цунна даа мел лоаттаде маӀа сага тӀа да. Цунна тӀадувхар а, Ӏа аьхке, из цунна лоаттадар а тӀа да цӀен-даьна. ТӀаккха вешта из кхалсаг ший дезал хьалкхебеш, маьра хьашт кхоачашдеш, чувена хьаьша да тӀаэцаш, ший мара мутӀахьа йолаш, Дала, пайхамара яхар деш, из мел йолча хана, уж хӀамаш цо лорадешал тӀехьа, ший пхи парз лорадича, цу мара мутӀахьа хилча, Дала ялсмале хургья цунна, йоах. Дала ялсмале кийчъяьй цу кхалсага, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из кхалсаг яьлча хана тхо вай аьннача тайпара, вахар цунца хоза де дезаш, цун даа-мала лоаттаде дезаш, цун духар а лоаттаде дезаш, цул совгӀа саг хьамаьре йоалача гаргало хотталу. ХӀана аьлча наьха саг хьамаьре йоалаю, саг хьамаьре йоалаечул тӀехьа гаргало цунца хьахотта ма лой. Уж гаргало цунна цу кхалсага оагӀорахьа болаш бола уцӀе бакъ, уж гаргало а, из а лораеш, из а лелаеш хила веза из. ХӀана къаьстта вай гӀалгӀай къаман юкъе а тахан вай из гаргало лораяр Ӏадат долаш ма дий, лораеш да-кх вай. ТӀаккха тахан наха юкъе, нах леладеш дола хӀама, наха нийсса, наха сов воацаш, наха кӀезига воацаш, наха нийсса ший гаргало хӀама а лораеш, лелаеш, иштта шийца яхаш йола фусам-наьна оагӀув иштта лораеш ваха веза, хӀана аьлча Ӏа цунна гаргало лоархӀаш ца хилча, уцӀе оагӀув Ӏа цунна лораеш ца хилча, уставаш, уста а, из нах Ӏа царца гаргало лелаеш ца хинначул тӀехьа, хьоца яхаш йола кхалсаг а тахан, хӀана цунна новкъа дола хӀамаш ма дий, цудухьа вазза, дизза хьона, цунца хьукъукъаш лорадеш, вӀаштӀехьа ма доалла, ший вӀаштӀехьа доаллача тайпара а да-кх вай, вӀаштӀехьа ца доалла, Дала тӀа мишта далад, иштта цу кхалсага хьакъ дӀалуш ваха везаш ва из, маьре йоалача хана, тахан дино белгалдаьха да-кх цу кхалсага долаш урдо дӀадала дезаш, хӀана аьлча урдо дӀалургда аьнна кхалсаг маьре йоалае, масала, из урдо цунна дӀа ца луш цо ца хилча, цунна хьакъ, цу кхалсага хьакъ дӀаденна доацачох ва из аьнна, из доагӀаш да. Значит, Дала белгалдаьха да цар хьукъукъаш, из дӀале дезаш ва из, хьакхоачашде дезаш ва из. Исмаил, тӀаккха укх цӀен-нанас, цу кхалсаго ший цу цӀен-даьна хьаьшка лораде дезаш дола гӀулакх малагӀа да? Уж дукхагӀа да тахан. ФуннагӀа дувце тахан, кхалсаг кӀаьда хила еза, ший цӀен-дас кӀаьда хила еза из. ХӀана аьлча, доацаш дола хӀамаш цо цунна тӀадехкар а цӀен-даьна, доацаш дола хала хӀамаш цо цунгара хьадехар а харцахьа да. Тахан хьанал рузкъа гӀаш да гӀерташ, ший дезал кхаба гӀерташ, из къахьегаш волаш вале, цӀен-да волаш вале, цун низ ца кхоачаш дола хӀама цо цунгара хьадехар а, цо цунна тӀадехкар а, цо цунна халахетараш дахар чӀоагӀа къа долаш да. Значит, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тхо аьннача тайпара, ший пхи парз цо лорадича, цун маьра хьакъ цо лорадича, ялсмале хьажа ма аьннадий, цхьаккха сага ламаз де бокъо яц АллахӀ воацачо. Сужуд де бокъо яц. Из бокъо хилча, цу цӀен-даьна цу мара сужуд де аьнна амар дергдар ше, аьннад пайхамаро, амма бакъда сужуд де АллахӀ мара бокъо яц аьнна. Иштта цун бехке ва из. Значит, тахан кхалсаг хьамаьре йоагӀа, укх даь коара хьа а яьле, мах а бе, кхыча коа хьакоайоах из. Цу дийнахьа денз царна укх цӀен-даь луам, цӀен-даь, цун мах а бе, цунгара Далла дӀадехаргдолаш, эхь а, бехк а, цо из лораеш, цо из кхаба езаш, из кхалсаг хьона хьамаьре йоагӀаш ма йий из, из хьамаьре йина из кхалсаг ма яьлинге хьона, из цӀа хьаэца деза цу кхалсаго. Цу маьра цӀа дизза хьабе дола деза цо. Из фу яхар да? Цу маьра оагӀорахьа мел бола гаргара нах, гаргара нах малаш ба, цун да, нана, воша, йиша, кхыболаш бола гаргара нах а, уж ший болча санна, хӀана цун бакъ болаш, уж нах лархӀа беза цо, царца гаргало лелае еза цо, царна сий де деза цо, царна лерхӀам бе беза цо. Иштта из кхалсаг а, мел йолча хана, ший маьрца мел йолча хана а, укх цӀен-даьна а дезаш дола хӀамаех хӀама да из. ХӀана аьлча Ӏа тахан цун маьра Ӏа да лоархӀаш ца хуле, маьра нана лоархӀаш ца хуле, Ӏа маьра воша, маьра йиша Ӏа лоархӀаш ца хуле, тахан маро хьога из хьа ца оале, масала, цӀа ма аргдац цо из хьа, хьа ца оале, цун чӀоагӀа цун дега чу новкъа долаш хӀамаех хӀама да из. Цудухьа из хьамаьре йича, из мар цхьа мара лаьрхӀа йоалаш яц из. Цу маьра мел бола гаргара нах лархӀа беза цо, вӀаштӀехьа ма доалла, ший низ ма кхоачча. Иштта шел дӀа а хьа а Дала хьукъукъаш дӀатӀадехкад царна, мара а, сесага а. Тхьовра белгалдаьккхача беса ший бараш лоархӀаш хилча, укхун е оагӀув лархӀа декхарий я-кх из тӀаккха, динагахьа, зайкаш къоастам ца лоаттабе. Бакъда. ХӀана аьлча тӀехьа дукха дика саг хьачуяьнначул тӀехьа мел сий дайна цӀа дале, цу дика сага из хьатоаду, цӀа сий айду-кх цунна. Цхьа во саг хьачуяьнначул тӀехьагӀа мел эздий сий долаш ков из хинна дале а, сий дай дӀаотт из ков деха-деха. МагӀа да-кх из хьона, вай гӀалгӀай кица да-кх, ший паччахьа цо, ший цӀен-даьх цо паччахь вича, паччахь сесаг хьал дӀаотт из аьнна доагӀаш да-кх. Нийса да. Ший цӀен-да цо ӀотоӀаваьчул тӀехьагӀа, цун цӀен-даь цо хӀама лохадича, цу цӀен-да хӀама лохадарца ший хӀама лохаду цо. ХӀана аьлча ший цӀен-да цо лохадича, цу цӀен-да цо ца лаьхачул тӀехьагӀа, цун дезал да ва из. Цу кхаьчка сий Ӏодужаш хӀама да из. Мел из дикача наьха саг я со, мел сий долаш я со, мел дика я со аьнна цо яхе а, пайда ма хилац, цун маьра хьакъ лорадеш веце, цун маьра цхьа наха юкъе цун иштта ший ваха вешта тайпара цун вахар а, гӀалгӀашта юкъе лелаш, гӀулакх долаш лелаш, из ца хилча, цу кхаьчка сий хьалдолаш хӀамаш дац из. Цудухьа вайна фуннагӀа дале а, цо ший маьра хьакъ цо лорадеш хуле, ший мар цо айвеш хуле, цу мар ший лакхача моттиге дӀаоттадеш хуле, цун сий хьалдолаш да из, цу кхаьчка сий хьалдолаш да из. Исмаил, масала, тахан латтача заманга вай техкам баьчул тӀехьагӀа дукха балха тӀа хул нах, сесаг балха тӀа хул, цӀен-да балха тӀа хул. ТӀаккха цар из хьадеш дола рузкъа цхьана хьадеш хул цар. Динагахьа диллачул тӀехьагӀа из рузкъа, цар цхьана хьадеш дола рузкъа, мишта къоастам болаш хила дезаш да, е бокъо я цар, цӀен-даь из деррига рузкъа леладе бокъо йолаш ва, е сесагичунна кулг тоха бокъо яц? Жабраил, тахан из кхалсаг, тхо вай аьннача тайпара, цхьан коара хьаараяьле, ший даь коа хьаараяьнна, укх маьра коа хьакхойна яхаш ма йий из. ТӀаккха из цар Ӏобеш бола дезал а, цу даь тайпан фамили йолаш, цу даь дезал оал цох, хьан ваха ма яьннай, хьанехк ма ва мича оал дезалхочо. Наьна воӀ ва со аьле, даь воӀ ва оал-кх, хӀана аьлча тайпан, даь ма дий тайпа. Цунах тара е цар леладеш дола хӀамаш а, цар хьадеш дола хӀама а, цар юкъ хиларца, юкъ из дале а, доал цӀен-даьга хила деза. Доал цӀен-даьга хила деза, хӀана цунгахь беркат да. ТӀаккха тахан кхалсаг шийдар дӀаузаде, шийдар лечкъаде из йолой, е са хӀама де аьнна, мар шийдар хьона Ӏодехка отдельно къаьста из волой. ТӀаккха фу хул цох, цо ковна цӀенна барт бох, барт бехача моттиге Даьла къахетам бац. Цудухьа кхалсаг хьона цхьан хӀама хьадеш, из ший хӀама хьаштдахьаш, из кхалсаг, маӀасаг, из цхьан болаш бале а, хӀаьта а, е къахьега а хьегаш, из хӀама зе хӀама доадеш нагахьа санна из мар вийцангахьа цхьа шарӀ оттаргда-кх вай. Масала, цхьавола мар ва, къаракъ тӀехьа из доадеш ва, харц наькъа тӀехьа из доадеш ва, цхьаккха хӀама деш вац, эйлкъе ва, харца ва, масала. ХӀаьта цу хьарам наькъа тӀехьа рузкъаш доадеш ва. Иштта из доадеш, из вале, из хьагуш долаш дале, из долаш дале, дезал хӀама хьаштдахьаш из воацаш, хьачу ца дахьаш из лелаш вале, тӀаккха ма бокъо ма доадера аьнна, из цхьан тайпара рузкъа лораде хьажа цхьан да цу кхалсаго. Но нагахьа санна цхьа хьанал хӀама хьаштдахьаш волаш, цӀен-да ва, дезал кхаба гӀерташ волаш ва из, хьарам наькъа тӀа рузкъа доадеш вац из. Иштта из хилча, цо лечкъадеш, маьра лечкъадеш кхалсаго из ахча хьона кицах дехкар а, гӀулакх из дац, нийса дац, дина оагӀорахьа харц да из. Доал маӀасага хила деза. Исмаил, масала, кхалсага бокъо йий цу цӀен-даьнна ца хайташ? Масала, из ахча лечкъае, е ма алапи дац, иззал ма дагӀац цунах кӀезига къайла кхухьаш, шийна Ӏодехка, иштта цу цӀен-даьга пурам доацаш, даь цӀа дӀайодача хана цунах хӀама ийе, е дӀадахьа воша лой, йиша лой, моллагӀчунна дӀадала, цу рузкъаца болх лелабе бокъо йолаш йий цу цӀен-даьга пурам доацаш, цунна ца ховш къайла? Хьажал, масса долаш дола хӀама, тхо вай аьннача тайпара, из да вале даь пурамца хила деза. ТӀаккха кхалсага даь пурам доацаш, цӀен-даь, даь пурам яхар фу да, цӀен-да ва аз вувцаш вар. Цу кхалсага мар ва из, цу цӀен-даь пурам доацаш, цхьаккха хьона хӀама леладе бокъо йолаш яц из. Е ший даь цӀаккха хьайша йолаш яц из, е ший веший тела бокъо йолаш яц из, е ший йиший тела бокъо йолаш яц из. Укх мара ца ховш из распоряжаться аргда-кх вай цу хӀамаца, рузкъаца из леладе бокъо йолаш яц из. Значит, дукха вай моттигаш бӀаргаяйнай, цу кхалнаьха хӀамаш лела а де, хӀаьта цу базар лелае, хӀана аьлча кхалсага хьаькъал кӀоаргача тӀа, тӀаккха кхалсага хӀама лораде, из деш, цхьа кхоана цох проблема хьа а хинна, цох зе хьа а хинна, моттиг хинначул тӀехьагӀа, е хьабоалаш бола нах хьона кхалсаг йолча барал совгӀа, мар волча хьатӀа ма воагӀий уж, иштта хьона хьа кхалсаг е моттиг яр, моттиг яр аьле. Цудухьа ший леладеш долаш дола хӀама, ший кхы лелаеш йола базар, ший дӀалуш дола хӀама, ший хьаштдахьаш дола хӀама, ший даь цӀа хьожаш дале а, цо ший маьрца гӀолла, маьра пурам долаш, маьрца дагайоалаш цо леладеш хуле, тхо вай аьннача тайпара кхоана тӀехьа яга езаргьяц цунна, кхоана тӀехьа Цох хьона бала хургбац цунна. ХӀана аьлча тахан сона хӀама хайнадац укх кхалсаго фу леладу. Фу база кхесте хайнадац сона. Е фу леладу ховш хиннаяц сона. Цо мараз аьлча, цу тӀехьа бокъо дӀаэначул тӀехьа, мел дола хӀама цу кхалсага тӀадуссаш хӀамаш да тахан дукха вай бӀаргагуш. Дукха нийслуш хӀамаш. Нах шоай маьре гӀолла дале, цхьаькха да, цу хоттаденна нагахь, из базар лелаш бола нах цу сесагаца цхьа хӀама из лелаш бале, леладе бокъо яц цар. Е веший яц, е йиший яц, хӀана аьлча, цӀен-да волча яха саг ма йий из, алахьай. Е хӀама да, е хӀама да аьнна, цар ала деза, вешта кхалсагаца царна хьона базар лелаш болаш болча нахаца къайла кхалсагаца базар лелае бокъо яц, маьре гӀолла дале мара. Исмаил, масала, цӀен-дас йоах, даьца йоде, миччахьа йоде, аз пурам деннад сога, массахана хетта дезац хьона уж хӀамаш, хьай цига эца безам бале эца, эца дала безам бале ле, цӀен тӀара нах санна нах ба уж, уж мо хӀамаш. ХӀанз оал цхьачар, уж мо доастама къамаьл ма дувца из вош аьле, цхьан цӀен тӀара гаргара нах ба аьле из де. Кхы массахана уж мо хӀамаш сога хетта деза, цунна хьажа хьай гӀулакхага аьле. Нагахь санна цӀен-дас иштта бокъо енна яле, са цӀагӀа веце, цхьана арахьа ба, дӀай-хьа ваха из вале, хьай дӀаяха езе, хьаяха езе, араяле пурам да хьона хьай гӀулакхага хьажа аьнна, цо пурам цунна денна дале. Цо цунна пурам денна дале маро. Маро цунна пурам денна дале ма, из кӀезига хьона моттиг лелае, ахча, рузкъа, хӀама дала, хьажа бокъо я цо марас пурам денна дале. ТӀаккха из хьарам яхар тӀехьа, масала, марас пурам деннад, е араялча яла бокъо я хьона йоах, ну, цу араялча яла бокъо я аьнна дале цу марас хьона, мел бокъо еннай, фу де я цунна енна бокъо. КӀезига хьона, кӀезига кара кховда, кӀезига яха хьай, цу даь-цӀа йодача хана кӀезига хьона, цхьа тӀорме хӀама цу тикачара хӀама дахьа, иштта ма дий мара, кхы дукха, дукха ахчаш телаш, рузкъаш телаш, хьа дагадоагӀаш хана, ара, аха, дийнахьа, бийсан, Ӏуйрийна сен да, аха, ма Ӏалмача йоах цо. Тахан вай оалаш дола хӀама фуд аьлча, гӀо я пурам да хьона оал, масала, марас. Ну, яхар денна шул тӀехьа хьона, тахан вай къаман юкъе латташ боараме хӀама мара дац из. Доазон дехьа лела бокъо яц тӀаккха. Доазон дехьа, масала, каьхата араяла йиш хул, бер дӀадига йиш хул, дукха хӀамаш ма хулий кхалсага. Ший цу дехьа, цу марас цунна бокъо енна йоле ма, каьхат даккха, цхьа хӀама из де, яха, яьнна зегга йоацаш моттигаш хул ма хулий, цхьацца хьона, мара, масала, цӀагӀа воацаш, тӀаккха цхьацца бера каьхат хӀама деш хул, цхьацца хӀамаш, дукха хӀама хул ма хулий. Из хӀама леладар ший гӀулакх да, хӀаьта цу марас аьнна дале, тхо вай аьннача тайпара, цу маьра сий лораде дезаш я из. Значит, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, фу аьннад хьона, дика кхалсаг хьона, кхалсага, цунна тӀадоагӀа хьакъ фуд аьлча, мара цӀагӀа воацача хана, цу маьра сий лораде дезаш я из. Из фу да аьнна шул тӀехьа, цу маьра сий лораде дезаш да аьнна Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьнна хӀама фуд аьлча, цун эхь тӀа мел доагӀаш дола хӀама. Цу марас цунна бокъо енна йоле а, цу мара тӀехьа эхь тӀа мел доагӀаш дола хӀама, со лораяла езаш я из. Цу мара сий, эхь тӀа доагӀаш дола хӀама, сий довдалуш дола хӀама, хьона цхьаккха оагӀорахьа де бокъо йолаш яц из. Эрсий меттала аьлча, в рамках мара хӀама леладе бокъо яц цунна тӀаккха. Доазон араяла бокъо яц цунна. Яха а яц, цхьа каьхат хӀама а из де. Бакъда тахан кхалнаха, мишта хул аьлча, цхьабола кхалнаха, масала, тикат йода, е хӀама эца йода бера. ТӀаккха из эцаш дола хӀама а, цхьа дукха ахчаш а доадеш, дукха рузкъаш а доадеш, ший тара йоацашка а, ший мел дола ахча Ӏокхессе, эггара тӀехьарера эца хьаже, шо бера хӀама эца йоал, со бера хӀама тийча йолаш яц аьле, хийла кхалсаго оалаш моттигаш бӀаргаяйнай, тӀаккха, ай, сел дукха ахча дала дезар аьле, из къовсам дукха бӀаргадайна сона тахан. Тахан цу бера тӀадувхаш дола гӀирс бале а, тоъал боараме, цхьа геттара дукха ахчаш телаш, из тӀаккха рузкъа доаде бокъо яц цунна. Яъни, тахан тика дӀачуяхача, дехьа яьнна, сехьа яьнна, эгӀа яьнна, магӀа яьнна, рузкъа лорадеш, рузкъа кхоадеш, тахан цу бера тоъал боараме хӀама эца мара кхы дукха сов ю. Ай, хьашт дӀа деза, вай кху ахча доацаш хьан дагӀа вай. Тахан хьашт дӀа хургдар ахчаш, тӀаккха тӀехьара тӀа хьона кхы мараш бала бахьаш. Рузкъа доаду укхо, тӀехьара тӀа марг бала ба укхо. ТӀаккха харц хул из. Цудухьа хьона шийна лораде деза цар хӀама. Цо лораде деза, укхо лораде деза из. Исмаил, тӀаккха, масала, тахан эрсий меттала аьлча, дукха салон красоты яха хӀамаш ма йий вайна хьайийла. Масала, кхалсага бокъо йий, хӀанз рузкъа белгал ма даьккхарий Ӏа, цу чу ухаш рузкъа доаде. Е из цхьацца хӀамаш ийна ма юй кхалнах шоаш доал деш. Цу хӀамашта рузкъа доаде, уж ийде хозал шийна. Из хӀама де бокъо йолаш я из яц? Хьал, Жабраил, из кхоачаш хаттар да из. Салон красоты ваьнна аьлча, да, кхалсаг ший кӀезига дегӀа хьажа а, цхьацца хьона моттигаш хул ма хулий цар кхалнех. Из цхьа кӀезига хӀама тӀа ший никъ болаш да, масала, цхьацца хьона, дегӀа доал дехаш хул кхалсаг, из маьра пурам долаш, цу марас Ӏояьккхе ший, кхалсаг йолча метте дӀачуяхе, цхьацца хьона ший хьона дегӀа хьажа-хьаже, моттиг ю цо. Из ший никъ болаш да. Бакъда тахан укхаза хьона бордаш ду хьа, или цхьацца хьона операцеш ю, ца йоагӀаш операцеш я, мераж зӀамига ю, бордаш доккхий ду, цхьацца хьона бӀаргашта, е бӀарга нагӀарашта, бӀарга цӀазамашта ерриг хьона дӀа хьа а доахаш. Бусалба дино хьарам даь долаш дола хӀамаш да. Из маро бокъо енна йоле, тӀаккха хьарам да цунна из хӀамаш леладе. Из мара цун бокъо енна йоле, тӀаккха да цунна из хьарам, хӀана аьлча, кхоана къематдийнахьа цун бала хургболаш да. Из сурт хувцар да из, АллахӀа хьаденна долаш дола сурт хувцар да из, тахан саго ше из болх бар. Хала даргдоацаш дола хӀама да из, могаду, масала, церг тоха бокъо я хьа. Хьо бага цергаш йоацаш лела ма чу. Хьа аьтта бола бага церг тоха бокъо я хьа. Цхьа мо ийрча хьона цхьа мераж я, дӀакхийтта, хьакхийтта лозаваь хьо кегъяь. Мераж, из мераж нийса бокъо я хьа. Масала, мераж я, тхо вай аьннача тайпара Ӏокхийтта вале, е хӀама теха вале, хьона цох са даха хала долаш моттиг я, цхьа мо бог яхаш моттигаш я. Из моттиг хилча, хьайна лечени, хьайна са даха атта дика хургдолаш, из де бокъо я хьа, хӀана аьлча из бокъо лу хьона. Бакъда тахан мераж Ӏохайшача, бордаш Ӏохайшача, бӀаргаш Ӏохайшача, бат Ӏохайшача, хьай хӀама дус муш дус хьа цу бата тӀа, деррига хувцаш хилча. Из хьарам лоархӀаш да. Из де бокъо яц. Из хӀама де бокъо яц, марас пурам денна дале бокъо яц из де. Тахан цхьана бахаш хилча, дезал хилча цар. Тахан хӀанз рузкъа латта, берашта хьателаш ахча да, цхьаьнца Даьла къахетамца кӀезига паргӀато я-кх наха, къаьстта берашта цхьана болча бола наха из ахча хьателара, эрсий меттала аьлча, детский выплаташ из оал цунах. ТӀаккха из санна мат-капитал яхаш цӀаькха, из каьхат да. Цхьана бахаш ба нах, масала, хӀанз из рузкъа хьаийцача, е берашта хьа укх рузкъа хьаийцачул тӀехьагӀа, цунна доал дар малув, хьанна бокъо я из рузкъа леладе? Хьал тахан, Жабраил, из хаттар да хӀанз къаьстта, из хаттар дукха дувцаш, ийдеш да. Берий ахча, берий хьадоагӀаш дола ахча, материнский дале, е отцовский дале капиталаш, Ӏаьдало тахан царна хьалуш ахча да из. Ахча Ӏаьдало хьалуча хана, бераш хьалкхийдайта хьалуш ахча да из. Значит, зӀамига бера дехьа дац, Ӏаьдало ахча хьахьожам динге хьона цу бера муш ховш ахча фу де деза. Но уж бераш хьалкхийдайта аьле, царна гӀо де аьле, Ӏаьдало цу даь-наьна хьалуш ахча да из. Цу даь-наьна хьалуш ахча да из, Ӏаьдало уж бераш хьалкхийдайта царна гӀо деш. Дика гӀо да из. Дика гӀо да из. Вай фуннагӀа дувце, хӀана хьалха дацар из, тахан цу хӀаман Ӏаьдало деш дар доккха гӀо да. ПаргӀато я из тахан, из дукха дезал хьа ба аьнна тхона хала хул, тахан хьона дикха хьа дукха дезал мел ба аьнна, хьона Ӏаьдало ахча хьалу, хьона гӀо ду. Цу ахча хьанна да из ахча? Из ахча, бера ахча, хьателаш дола ахча, хьанна да из ахча вайна хаттар вай оттадаьчул тӀехьагӀа, даь да из, наьна да из. Тахан дукха хаттараш хоза вайна, берий ахча хьона юкъе гӀулакх дац, цӀен-даь берий ахча дийца из яхаш, из ахчаш даьца къувса-къувса бахаш дукха кхалнах ба. ЦӀавхаш моттигаш я, бийха моттигаш я, ахчаш къувсаш. Жабраил, берий ахча даь ахча да. ХӀана аьлча, хьанна да из бераш? Из бераш даь да. Цу даь хьона фамили йолаш, цу даь хьанехке воӀ, е виӀий воӀ аьле, е виӀий йоӀ аьле оала оалаш, цу даь бераш да уж. ТӀаккха даь бераш хиларца, цу бера хӀама луш дола хӀама, цу хӀаман доал де дезар а, цу хӀаман да вар а да ва. Тахан нагахьа санна цу бера Ӏаьдало ахча хьателаш децаре, хьанна леладе дезаш дар из бераш? Бераш леладе деза малув? Дала. Хьанга юхаш Дала, Дала хьона дезал, фусам-нана лелае, хьай дезал лелабе Дала йоагӀац, йоагӀац вайга. ЙоагӀац, цунах тара из хьалуш дола ахча а, иштта хьона цу дас доал де дезаш, цу дас хьона, цу даьга, даь пурмица хила дезаш, из ахча даьга хила дезаш, цун доал дезар да а волаш, даь ахча да из, Жабраил. Материнский капитал даь бокъо тӀа хила дезаш да, отцовский капитал даь бокъо тӀа хила дезаш да, цу берашта хьателаш дола ахчаш, бетта-бетта хьателаш дола ахчаш, из даь пурмица хила дезаш да, цу ахча доал де кхалнаьха вӀалла дина ора бокъо яц. Тахан кхалнаха деза дола хаттар-м дац из, жоп-м дац из. Но доале деце а тахан бусалба дино яхаш дар дий вай дувцаш дар. Цу бусалба дино яхар вай хьаийцача, Дала иштта йоах, хӀана аьлча, даь доалехь хила деза масса долаш дола хӀама. Масала, Исмаил, из да тӀаккха тхьовра Ӏа белгалдаьккхар, харц наькъа тӀа лелаш ва из, дуаш ва, молаш ва, цу хӀаман доал деш вац из. ДоагӀар цу берашта дӀалуш вац, напагӀа цу сесага дӀалуш вац из. ТӀаккха цу мо метте фу де деза, къасташ уж хилча? Масала, хьона марсешта дӀа-хьа къаста. Марсешта дӀа-хьа къаьстачул тӀехьагӀа, дино цар хьакъ теркалду берий. Хьакъ мишта теркалду? Ялх-ворхӀ шу берий даллалца нана берий къоаста ма де йоах тахана бусалба дино. Нана бер ма къоастаде йоах, хӀана аьлча, из белгаш дӀадолалуча хана цу бера наьна юхь хила еза цун. Цу наьна юхь хила цу бера езандаь, эггара дика цу берийга хьожаргьяр, хӀана аьлча цхьа кхалсага хьажаргья ма дий из бер. ТӀаккха эггара дика хьожаргвар малув цу берийга? Ший нана, аьле, бусалба дино ялх-ворхӀ шу даллалца нана бер къоаста ма де йоах, нагахьа цу нанас со къоастаргьяц яхе. Ший бераш даьга дӀа а денна, со маьре гӀоргьяц яхе, цо маьре гӀоргьяц кхалсаго яхе, из дикагӀа да, из нийсагӀа да, из дича хьона дикагӀа хулар. Бакъда, тахан кхалсаго оал, дукха йолча хьале оал, тахан дукха кхалнах, со маьре хила яхаяц, со сай берашца яха лаьхай, аьле оал. Масала, нанас. Из цо аьлча тӀаккха бусалба дино, дика да хӀаьта, яха лаьхай йола, ворхӀ шу берий даллалца, хьо хьай берашца яхаргья аьле оал цу наьнага. Берашца ма къоастаде аьле оал, хӀанз берашта хьажа веза, хьажа веза цхьа кхалсаг йоландаь. Цул тӀехьа цу бера ахча хьа ма доагӀий, тӀаккха хаттар отт, из дӀахьакъаьстачул тӀехьа. Из ахча, бера хьадоагӀаш ахча хьанга хила деза йоах. Нанеи береи дӀакъаьста-къаьста отдельно Ӏохайшачул тӀехьа хьанга хила деза ахча. Цигача цу ахчан доал де деза тӀаккха Жабел да ва. Даь пурамца хила деза из ахча тӀаккха. ХӀана аьлча, из карта, из ахча хьатӀадужаш дола карта даьга а долаш, юха хаттар оттаду вай. Из бераши нанеи Ӏохайшачул тӀехьа тховра ахча хьадоладаь, из ахчаш Ӏаьдало хьателлай хинна долаш хьал дагадоагӀа сона. Тахан хьал дагадоагӀаш да из ахча хьадоладаьчул тӀехьа. Цу хана, из нанеи бераши Ӏохайшачул тӀехьа хьона, дийнахьа-бийсанна из бераш леладе, цу берашта напхат лоаттаде, цу берашка хьожаш хила, да напхат луш вац яхаш, дуккха наӀарга тӀакхаьчарех ва со, цу берий дай болча метте, хьай берашка хьажа яхаш. ХӀана аьлча берашка хьажа ма везий. ТӀаккха тахан ер ахча хьадоладаьчул тӀехьа хьона, цу даьга хьанна хила деза из ахча? Цудухьа цу берашца цхьана хоттам мел долаш дола хаттар дий, Жабраил? Из деррига даьга хила дезаш да из. Да ва цунна доал де дезар, юртара бераш арадаха бокъо яц. Из бераш хьона даь пурамца доацаш хьона деша дӀаотта йиш яц, даь безам болча метте мара. Из садике отте бокъо яц, цу даь пурам ца хуле. Уж хьона школе отте бокъо яц, цу даь безам болча школе мара. Уж хьона мехкара арабаха бокъо йолаш бац, цу даь пурам долаш мара. Значит, наьха бераш да уж, даь бераш да уж. Цу кхалнаьха цу берашта доал де бокъо яц. Йитай из дино цу берашца цхьана. Бакъда дӀахо мел долаш дола хӀама хьона даь пурамца хила деза. Ӏоховш йоле, фусам вӀаштӀехьа ма оалий кхалсаго. Со Ӏоховй, цун фусам вӀаштӀехьа йоах цо, цун фусам мел езаш я. Из луш йола фусам а хила еза, цу даь бӀаргакӀалли, цу даь безам болча метте, цу дас яхача метте. Са дезал укхаза мара баха бац ала бокъо я тахан даь. Со кхычахьа яхаргья йоах, берий нанас хьона сай безам болча метте яхаргьяц, яха бокъо яц цун. Цун бокъо йола мотт мала я, дас йоах, са дезал укхаза мара баха бац цох. ТӀаккха даь дош дӀахьоацаш дар. Исмаил, хӀанз тхьовра белгалдаьккхар-кх, из ахча хьадоладалалехь дукха нах наӀарга тӀехаб цунна, из напагӀа хьада, алапа лоаттадац яхаш, долаш дар из сурт тхьовра. Тхьовра из леладаь хилча, хӀанз-м бий дукха къонахий иштта. Тахан хийла маӀа саг нийслу, хийла саг йоалаяьчул тӀехьа геттара цу шоллагӀа йоалаяьча сага дӀакара вахе, е боккхагӀа бола дезал дӀатайсе, е сесаг йите, цхьаккха нийсхо ца лелаеш, къаьстта укх шоллагӀчарна теркам беш вагӀаш Ӏохай. Уж мо хӀамаш тахан латташ ма дий, нийслуш хӀамаш ма дий. А цу мо даьна карт дӀа а денна Ӏохайна, цо деррига дӀакесадехкаш, харцо ювцаш, укхаза цунна зо из къувса-къувсаш. Цу мо метте фу де дезаш хул цо тӀаккха? Ши саг йоалае из вале хьона, цхьа чӀоагӀа нийсхо латта еза цо. ШоллагӀа йоалае йоле, кӀалхара йоалае, хӀана аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу шин кхалсагаца цхьана нийсхо латта йоацаш вола саг кхоана каша хьагӀоттаргда махьшаре валлалца хана, оагӀорваьнна, сатта волаш махьшаре валлалца гуц аьнна, белгалволаш, инвалид мо цхьа могаш воацаш. Иштта махьшаре валар хургда цунна аьнна. Цу шин сага, кхалсага юкъе нийсхо йоае йоацаш вола саг. ЦаӀ из да. ШоллагӀа дар, уж бита-бита, Ӏоховша баь, ший дезал саг йита-йита, цхьа саг тӀайоалае, укх шоллагӀа сагага хьона хьожа а хьожаш, укх шоллагӀа долча берашка царна доал а деш, дӀа дезал Ӏохайса, из вагӀаш хилар цунна из бокъо йолаш дац, хӀана аьлча Ӏохайна дезаш дола доал царна из доал де дезаш ва из. Укх шоллагӀа йоалаяь сага, сага дезал, хьаболабеннача дезалагӀа, царна дезаш дола доал царна деш, Ӏохайна хьожаш тайпара царга хьожа а хьожаш, царна дезаш дола доал Ӏохайна доал деш хила везаш ва из, хӀана аьлча дезала доал де вай дувцар. Укх сага йита саг ма йий цунна, из наьха саг я. Бакъда доал де цхьатарра хила деза. хьалха сисках даь бераш дале а, шоллагӀа йола сага сисках даь бераш дале а, доал цхьатарра хила деза, хьожаш хила веза, эча дола хӀама хила деза, напхат хила деза, масса дола хӀама хила деза. Из цо дой, Дала цунца хоаттаргда чӀоагӀа. Исмаил, хӀанз тхьовра, уж цхьана бахача хана тхьовра белгалдаьккхар, кхы цхьана рузкъа хьадеш хиннаб уж. Масала, тахан къасташ ба уж. ТӀаккха цу кхалсаго йоах, тхьовра цхьана дахача хана аз сай балхара хьаийта алапи укхунна дӀатеннад йоах. Аз вешта базар еш хьадеш хинна рузкъа укхунна дӀатеннад йоах. Укхунна доаллахь хиннад, укхо диад из йоах, масала. Тахан тха дӀай-хьай къасташ хилча, са дар хьада йоах цо. Цига фу де дезаш хул тӀаккха? Уж бахаш болча хана цхьана хьона ахча Ӏодехка-дехкаш, цхьана цхьа каца йолаш, шоай хьона дуаш долаш, молаш болаш, ков-карт деш баьха бале, иштта са юкъ цар цо Ӏодехка долаш ахча хӀама а, из ахча-м хьадала кхалсага бокъо яц. Бакъда да кхалсаго, да ший наьнагара доаккхаш, да ший вешийгара доаккхаш, да ший даьгара доаккхаш, да кхычунгара доаккхаш, аз ахча даьккха хьаденад хьона. Кхоана дӀаледеш да хьона са ахча хьона. Лом, цӀул, бутт, ши бутт ха белгалъяьккхе, ахча чухледеш да вай. Хьа дагада, хьа да, хьа даьгара да, вешийгара да, кхычунгара да, дӀалургда вай из ахча. Кхоана дӀалургда хьона из ахча аьнна, цо иштта хьатенна ахча дий, из дӀадала дезаш да дӀа-хьа къастача хана. Цо дӀаледеш да цунна, хӀана аьлча, укхо хьадийхад из ахча, нахагара е юкъе оттаяь, цун сесаг из йоле, из дӀаледеш да маро. Бакъда цхьана бахаш болча хана цар цхьана напхат хиннай, сискал йиай, дикат ихаб, мота ихаб, цхьана баьха баьб, тӀадувхар ийцад, цӀа ков-карт тоадаьд цар, вахар тоадаьд, юкъ долаш. Из хьона тахан уж дӀа-хьа къоастача хана цхьана цар даь хӀама хьона цар хьадайха бокъо яц, нагахьа санна, е кхалсаг, масала, цхьа услови, цхьана ер балха хиннай, ер балха хиннав. Бакъда дӀа-хьа къастача хана хьона, е кхалсаг йитай цо, е кхалсаг йита-йита, ший цӀи йодаш ший никъ болаш ма дий, ер йита-йита дӀа-хьа къаста хуле, тӀаккха цун духьа дакъа хьада, сона хӀама хьахьожаде, са дӀа хӀама хьада ала бокъо я цунна. Кхалсага бокъо я. Бокъо я цига хӀама хьадала бокъо. Масала, цо фусам ийцай цар, квартира яле, цӀа дале, юкъара ийцад цар, цхьана ахча дӀатеннад цар. Цу мо метте ший цу цӀен тӀара дакъа, цу квартире тӀара дакъа хьада ала бокъо я. Ала бокъо я, йита-йита, мукъа ялта. Тахан бахаш болча хана цхьана баьха-баьха, укхун хӀама диа де, дика цӀа де, ков де, карт де, укхун мел дола хӀама диа де, мара ваьхаш волчо. ХӀама хьатоаде мегаш яр хьона, аз мукъа ялта, цу йита митинге хьона, ничем цӀа яхийча из яц ер. Кхалсага ший хӀама доагӀа из, шариӀа тохка-тохка, цо фу даьд, цо мел даьд, цо фу вложить даьд, цо мичахьа фу денад, из деррига тохкаргда. Цо дӀадаха, цунна дӀадаха долаш хӀама хьона, дӀатеркалде, каьхат дӀаязде, тешаш болаш хӀама дале, иштта дӀалургда, тешаш болаш хьона дӀаязде хӀама деце хьона, дунаш дехкаргда, иштта дӀа-хьа къоастаде, кхалсага хӀама дӀахьожаде, дӀалургда кхалсага. Из моттигаш дукха нийслуш я тахан. Цхьана бехк-бехк, цхьана хӀама хьа а дей, кхалсаго цу мара дукха къа а хьегий саг. Ер элкъа лелаш волча хана, хьал дийнахьа сел цӀагӀа воацаш, хьал дехьа-сехьа мел волча хана, цу кхалнахьа ший даьгара даьккхе, наьнагара даьккхе, вешийгара, йишийгара даьккхе, сагӀа дийха даьха а, хӀаьта цо хьона ахчаш даьха а, цӀа ков-карташ цу кхалнаха хьа а даь, хьадаь баьннача хана тахан дика къонах хилар цӀа а ве, из кхалсаг мукъа ялте, ер цӀагӀо, е мел дола хӀама са даьнна оалаш моттигаш дукха дац. Из деррига маӀа сага дац, кхалсага хьона ший дакъа доаца, кхалсаго хьадаь хӀама кхалсага дӀахьожадаргда. Цо хьадаь хӀама фу даьд хьажа, цо мел фу даьд хьажа, из теркалде, шарӀа деш, де дезача тайпара хӀама дӀахьожадаргда, кхалсага хӀама зехьа доадергдац дино. Исмаил, дин хьаийцача, вай гӀалгӀай Ӏадат хьаийцача, вай гӀулакх хьаийцача, деррига хӀама вай хьаийцача, тахан гаргара нах да, гаргалонаш йохк, деррига довзаш да дукхагӀдараш. МаӀа сага товш дий кхалсагаца къувсаш вагӀар? Цунца цхьана уж мо хӀамаш леладер. Эсала хӀама цу кхалсага гуш дахар. Ютташ из яле, вахаш хьо цунца вале, моллагӀа хӀама цу юкъе нийсденна дале, кхалсаг мийза вай фуннагӀа дувце. Кхалсагаца тхьовра дӀаяха замангахь керта тӀара йовлакх шин довхочун юкъе Ӏотассача, из дов дите дӀаболхаш хиннаб вай дай. А тахан вай фу леладу? Жабел, къонахий ба Ӏа бувцараш. Къонахий иштта леладаьд хӀамаш. Къонахий тахан нийслу уж. Хаттар эттад аьнна да-кх саг хьона. Фу деш яр хьа сесаг, фу даьд, мел даьд, хӀама къоастаде юкъе веча хьона. Ер са сесаг са доалахьа йолаш. Са сесаг къайла йолаш ювцаш вац аьлар хьа маӀа сага аьнна да. Йитачул тӀехьа, е баха хӀама къоастаде бахачул тӀехьа, мишта яр, фу дар, фу деш яр маьнга, наьха саг я из, наьха кхалнах бувцаш вац аьлар аьнна доагӀаш да. Иштта бараш болаш ба тахан, Жабел, шортта, иштта бараш тахан нийслу, бараш ираз ден бац. Бакъда тахан дукха ба, цу кхалнахаца къувсаш бараш дукха ба. Цу кхалнахаца гӀелве хьажа, цу кхалнахаца харц ювцаш, Хьо бакъдар деза тахан, аз хьажачул тӀехьа, вай дин теркалде, из иман вай теркалдечул тӀехьа, дукхагӀа болча кхалнах, цу кхалнах дукха хилча хьалехьа тахан Даьлах кхерар, из шоай семья лорае гӀерташ хилар а, цу дезалца бала дукха хилар а, кхалнах дукхагӀа бала ба аьнна хет сона, дукха иман да цу кхалнах тахан сона гуш хьалиг вай хьажачул тӀехьа, хӀана аьлча тахан из могаш долаш да бер хьона, цун бала болаш тахан дукха маӀа хьаб лелаш, Ӏуйла къибаьнна. Бакъда из ноаной, из могаш долаш да бераш хьона дина йиъ менга гу боахаш, больнице ухаш, эл ухаш, мах ухаш, нагара ахчаш дехаш а, къемат шоаш дехаргдоацача метте ухаш ахчаш дехаш а, из бер хьона тоаде гӀерташ, цу бера дарба де гӀерташ лелаш, дукха бараш, бӀаргагуш бен бараш кхалнах ба. Из кхалсаг цӀи йодача хана цӀи йодац, из кхалсаг кхы цига хьона яха моттиг йола йолаш. Иштта моттигаш бӀаргаяйнай сона. Кхы яха моттиг йолаш, кхы де хӀама долаш, кхы из вӀаштӀехьа ца ваьлча мара, ший цӀи йодаш йола кхалсаг, цкъа хӀама нийсде, хӀама тахка юкъе вахачул тӀехьа, кхы из пӀелг Ӏоотта моттиг йола йолаш, кхалсаг цӀи яха моттиг бӀаргаяйнаяц сона. ХӀана де кхалсаг, из семья лорае гӀерт из. Кхалсаг моттиг ца йоха гӀерт дукха кхалнах. Моттиг ца боха гӀерт уж, дезал хьаболабенна Даьла, цӀи яхар-кх, цӀи аьнна тӀадаккха, аьнна, из хӀама кхалнах дукха лораду маӀача нахал. МаӀа нах тахан кхалнах-м хьакорабоахаргба, саг-м хьайоалаергьяр яхаш дола уйлаш тахан маӀача наха дукха латт керта чу. Дукха маӀа нах тахан цу дезала доал деш бац, напхат хьаштахьаш бац, е сагот боацаш, е Далла деш доал дӀалуш бац, е царна хьехадеш дола гӀулакх, эздел, дин, Ӏадат, из дӀалуш бац, из дӀалуш хилча тахан вайна бӀаргагуш бола хьона, хӀама бе доацаш царна хьакхувш латташ вай тӀехье. Цхьацца бараш вай бувцар, берригаш бац вай бувцар, уж хургбацар, хӀана аьлча, жабел дикка хоза доал долаш, мара сесаг барт долаш, наьха мотт ховш, хоза хьона лартӀа, хьона цӀагӀара хьаарабувш бола дезал лартӀа ба. ГӀулакх да, эздел да, да дика, сай дика я, бахар да хоза да, баккхар хоза да, Ӏахар хоза, йистхила хоза да, воккхал зӀамагӀа да цар. Вай зувш да уж хӀамаш. ВаллахӀи, дац, цу даь-наьна доацача мехка-м хьона, шоай даьга-наьнага хьежжа ба хьона дезал а, гӀулакх да, эздел да. Тахан вай фуннагӀа дувце, цу беро хьаийцача дола хӀама фуд хой хьона? Цу беро хьаийцача дола хӀама, бер зӀамига долча хана, цу цӀагӀара деш дола къамаьл да цо хьаэцар. Цу цӀагӀара хьадеш дола къамаьл да уж хьона, цу цӀагӀа цхьа Ӏохайшаш бацача хана, из наьха фусамаш, наьха ковнаш, наьха нах, лоалахой бувцаш бах ераш, цу берашта хьалхашка. ТӀаккха цу беро хьона, цу дас-нанас деш дола къамаьл хьаийце, из моастагӀа цу беро дӀадоладу. ВаллахӀи, са бӀаргагургда хӀама ма аз яхаш дар. Тхоай гонахьа тхоашта юкъе яхаш аз-м. Цудухьа уж кхалнах тахан аз са хьаькъал хьалоацачох, дукхагӀа хьона уж дезал хьалкхебе а, дукхагӀа цу дезала доал де гӀерташ а, дукхагӀа хьона уж дезал царна хьехар дӀалуш бараш а, цу маӀача наха дукхагӀа тахан кхалнах ба. Иштта кхетаду аз тахан. Иман дукха да царгахьа тахан, цу кхалнахагахьа. МаӀача наха новкъа дийхац сона из. Бакъдар да из тахан дар. Сона бӀаргагуш дола хӀама да аз яхар, хӀана аьлча хийла шарӀе хӀама къоастаде вӀашагӀкхетачул тӀехьагӀа, шин оагӀора латкъам ладийгӀа баьнначул тӀехьагӀа кхалсага, маӀа сагага, Ӏаяшта парт ховр хьона. Е маӀа саг кӀезига волаш, е кхалсаг йизагӀа йолаш. ХӀамаш хьахоз. Доастам къамаьл дукха маӀача наха дувц, хӀама къоастабаьккхача. Цу кхалсаго хийла хӀама лораду хьона, ца оалаш. Дукха цо дувца хӀама доале а. Иштта хӀамаш тахан дукха нийслу, Жабраил. Нийса я, Исмаил, дезала масал деш да-нана да, тӀаккха къаьстта, къоасташ бале, мича балха тӀа бале, шоай оагӀорахьа хоза гӀулакх лорадеш хила беза да-нана, цу берашта хоза масал хургда уж, тӀехьа тӀабоагӀача хана. Даьла раьза хилва, баркал тахан хьавара. Мехкахой, Ӏаламсага из ма аллара, кхалсагацара лерхӀам тахан боабе йиш яц, хӀана аьлча тӀехьа вай Ӏадатага далча, дино дар хьабелгалдаьккхар Ӏаламсага. Ну, къаьстта вай Ӏадата вай теркам баьчул тӀехьа кхалсаг вай маӀа сага нийсса лерхӀам болаш лелаяй. Кхыметтел ловзар латтача метте цун кегий хӀама дӀахьокхадала йиш йоацаш, иззал цун сий лорадеш. Цудухьа тахан цун наькъа тӀа дӀадаха деза вай. Дала дикача хӀаман тӀа дӀадаха низ лулба маьрша Ӏалберча. Вассаламу Ӏалайкум.